blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Lord, for healing me. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord, for healing Lord, I me. thank you. Thank you, Lord, for loving Thank you, me. Father. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord, for healing Lord, I me. thank you. Thank you, Lord, for loving Thank you, me. Father. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Lord, for forgiving Buga kire Thank go you, se Lord, mwere for bia ando blessing sia so tegre te aba gusi global radio na go to gire ya chinga ke chi abono mambia mo ba so se mara go manchani mo tegre ri no yo to gire di chinga ke chi go ko koletera ma se mo mo gire di tukuli alero okoro kwa lista go se rista okay wana ri de tunya ko ba ko manya mangana mange ke ma ko igoro yo mo gire tukuli alero to bere to ko ba gania se omoro be yo meanwhile ho tera go to chakiri go tanga thank you lord mbuja mono monene nyasaye na ko to chakiri e ke ro go de to kwa gania mo iri mo sani ko mo te bia nga chinga gichiria tia beirange. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord, for healing Lord, I me. thank you. Thank you, Lord, for loving Thank you, me. Father. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. We thank you, Lord, for saving us. We thank you, Lord, for keeping us. We thank you, Lord, for loving us. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for saving us. We thank you, Lord, for keeping us. We thank you, Lord, for loving us. We thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord, for healing Lord, I me. thank you. Thank you, Lord, for loving Thank me. you, Father. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord, for healing Lord, I me. thank you. Thank you, Lord, for loving Thank you, me. Father. Thank you, Lord, for blessing me. I thank you, Lord. Thank you, Lord, for creating us. Thank you, Lord, for feeding us. Thank you, Lord, for gift of life. We thank you, Lord. Thank you, Lord, for creating us. Mbuya mono mo choma tegre ri to ati gire go te bia ko nga rista aso go tra kwa bere ke ma go te banga thank you lord e ki agara ne chinga ki chio ko mwakere nyo senga bia mono e ki agara ato werere chinga ki chiga na ebiro bionse meanwhile ndara chiko ge da bono ensemende na bere bia tu manyi ke manga listo yo ngo to kwa ra sembe oli to kulia mto lista wa kire were bia Wĩrĩre wĩa bia mono ke ma nga kyo mona na banchire nyasaye twanteire wĩa ehe tũkũmwakĩra mbuya mũno aconci mbuya mono bono motegereri narororo no yorigeretie utana kuinga lista ningo motebia ngaso wenga lista ningo rista no mwĩbũri bwa bamũra babere omwana no mutang'ania kũrũkũ Trevor omwana no kabara kũrũkũ Dexter nimbwata abana chichokora 100 bare Kisii town na baro bamanyete buna mama kubairira tori ndagera rimwe igo nandi twabaire kanisa kiagera tari bantu bange bakuinyora nga chichokora na chiro chimbwa benete koranderiwa igo na babanga abana baitu no moterinde nandi nkorara ndinde as Facebook
na nindigete gitabu gikorokunga live your best life you only get one. Wakwane mangana mange kima in less than a minute. Igo so winge kima wate birenga lista na wate gusi ga galera bakolinga no the people wate nga wate abana na poigo wate birenga na dembaroro bakoroka muna mama nchirinde chichugora mbaroro orendete ine mere memi ya kegima ekero tu aligeri online inda yo kuira ya mashema se eganga yeto okoleta sembe ori tukulia lero na aligeri online na abantu kuna baganyete kero kende banda babulie ngeringa asobu mabugao nkwanyorete challenge gete segeto ya maiso tuiranga so wingenga nga kianya lekanete ko singi ke ya ko eta sobu mabugao na na kianya lekane go ika ore na itwembe ori tukulia lero okorokunga keratoconus uboroiro bokende nkeyo kemanyikanite gekobareta noboroire bore bado bogenderete research lakini mostly bore in Africa abantu abange nabo bakoiboruki bakorora lakini asing to exposure a lot of to umugaso monge nebinto binde abanyagetari bataramanyanga ngentoki ebago chabate banga hereditary nga noboroire bwechisokoro kwatanga keratoconus yeah enchirende egento yeko bareta no mugaso nabo bakagerete lakini research negenderete mbara mugaso mororo so egato kana kwebore tu nabo sinkorora kwale ngat fast nkora naringe buya sana wana igo okaba affected yenchira buniyo yeah ugatika korora okay tintige tikora I was partially blind lakini karona igete class 8 asinge chama soma bona ria korora mono ngataka koromu zaidi abaibode bane bagatebe kungende boindi ntikokoreru operation lakini buno moibodi karo kware konyoro umwana kwaro tabwata maisa korra bijana nando kinire wikire class 8 urubiyo tabwata mo chando no mwezi obu abana babo abasoete nande bono matito ibere to ari mashamba imari bono research nchiare ngoro sasta yo tware ochikokora reference Abono to kine da wana to tabi to ko igwa mangana ito atanga mwana class na na kora utirwegete nande didikale bantu bagatebirenga abantu bakobeka ibirore bakwerora the stereotypes igoro ya maiso wono momonto okoranga ya tigato sabanya sanko mukonyari nkomo bwenyari na besanchale ngegotoka tware gochera boinde wono igabidi toira na mangana spiritual tulikuwa tunaomba na eka dawa but na rekoromu obotuko no mogaso. Okay. Ekaro kwenda boindi ukawena. Tincheti boindi pesa ntiarengo. Goto chiti boindi. Kero ma tengo no kwana ngolige mabori anda bantu anda to ngondikera. Ngoja bwatera ni amo. Goto chiti boindi. Wona ikaendelea ki. Ngiye kaba. Wono ekero narengo moken tu akinerete gari ya sakoro ku manga settlement scheme. Kera after 5 years chisegi cha kabeirororo. Abagaka mono na bamura baitwa ntebuno moisa ko mokena ari korigereria nkoro yane chorwa no riyanda ngatebanga kingo kinanta itego chago change there is no way abantu bago for nothing wono ngatwara riyanda rinene nande ngatebanga umusipati naro koroko Oprah Winfrey nabaga chire chitv nyagokwana ngatanga kyago kwana buyaiga umusipati ona achabe agote arukurwense kagota koruororo utagete inchigo take over lakini ngakingo chikonyara na maisa ya kago nsumbwa kama nakorige getabu neri sakara ngari kogo sabasa nyasanga tebanya sai mbwenya maisa ne kora mbweni yogongote nena anda sinda nyarekane ntebien senga emeganiri togo somebuko nkogenderere bakabona ganya sai nko bweni yare aywe gachaka esafari yane korigia ngakinko bwena no kwega nasinya sai go kamenteka ngakikwa nonyore ngakikwa ari kuigwa maiso ekero mugaso akoba very sensitive na sunlight yani ngaki buno ko ngana omonto gwake nkundigete ndorose bono tori konyara kora mukiwa so mugaso onye kego ikabotuko estimate ni konyara kobera asere nandi ngo chikorano ko ngana na magena konya kombeta maisanene wone yarenge umechando korara tini konyara korara bo mugasone chishida bono amaryogo nari konya kobeka na konya gosibia maisane 24/7 ekero imparo class nanore ugakorero
Usengwa kitoka gendera usengi. Tincheti boindi. Asengi ntaba ibori mbabwoto boba. Onyoro tiriri kare ebirore byo kabyarenge amangana babantu mbantite. Yeah. Ko bwabona no gotigo tentiwa maiso. Awatendo igurunga photofobia. Yeah. Oboro go chigo chobonge na igunga maisa ndo mirenga pimeru ebirore besa nabo yaborete pi. Nabeko bora. Nabo yareko. Nabo yareko bora. Bono kurwa bwa so wengi okagendera ngana kimbaka ka ogacha kuika ogachinchiri kwa maiso usita chinjiri. Maisane na chinchete. Ngikia baitera ngo that process elinde tomanye na tole na kinchira kinya sa kolete okobwoko. Bono osakombori na kinanya rekanete ngasoma tinkonyara koera ni kiagera ne bikone benya sa byarenge kiagera na renge koro muno ne kana rego soma konyoranga igetabu okoboko kwana okomo na maiso gukwagia ogokondo kubwatite igetabu as close as my nose kingo soma. Lakini ase chinguro chenya sai ngaita nkagenda Kenya High School. Abantu bagati bekenyoronga moiro musubati Kenya High School muko West Chibesa ya moire rongero gora kwanza ni mukonya kumorigere ngaki ngaki agendreta maiso buna ko muchanda abayibodi bane bagasiba chinkini nabarimu bakalema mugondo bakabagansominga kora Kenya High School. I appreciate my parents kegaronye taringa masomabo banyirete nsome narenge gochakonyara goikera sana ikerete. Wow. Lakini nare go struggle. It was a big struggle na ndenga ike high school nare ko babuli dia singencho no nyenege songo la manyete. Umuntu nabare go nkwani hai na kumina kibono hai. Igonga kiate wana kiko sembwenete ko iraneri. Na bo mangara makomo. Yeah. Munu ba dange to sabete. Yeah, wana kagera bagataka gombuli. Itukeri menga kya monga tabanki kosenya sa achorete nchande kega nkwenda bono nyerute puli menkore chi story echichoko nyakoro mwiga enchere ndo kaba suicide maite bantu bange bali komanyengani yenge kero gose abantu bali bayeteire igo still ne chike sinchiri chikenda tanke ke bona tokora koligere online go cha to gwata bayiri to gwata basani engane yo nabo nero ndaga ni twirete kaibere isata situlenga okaba suicide lakini tuwenge ndati no tole na yega how did you overcome na kikwa bwete kerengererie kyo bono nkaiguli tukelima abana bakogambanga swimming pool ya school Kenya High umwana narobwe rutetoro ragakwa bone karo birengere byangicherete ngatabate ngende bake swimming pool ekaona chitemba ke swimming pool kana atakire nyeruteime yasa kangichira akamanya kombori ngaresta what if nkoro kyoboge mabwa buna bware gotakoba go chimotwe oprori wataite koba what if you'll be that influential in seyonse rigeringa ga konya sawa mokorere tega na intungo tiare gotokorera bono what ifs ama sorry what if yari kunyari kana rende asike gusi bono nkama watabanga nyasaye bono nyego taite chikunyari kana mbwatesi ngamanya kogenda ngaikaranza sana ndenkari kari roberinda senyasaye gatabankonye nkore buya sama somane kyagara asengentu ya bullying yari nara korero school wose ogosekereria aseke gusi grades cyane tikagendanse lakini Kenya High twagasomiwa matera gete self motivation tware to speakers bato kwanira bono I started opening my mind ko bategerera ono mwarimu oyo magatsagateba abande baine mwitaite and yet you are village heroes edete ridio ka village hero bikanta boboranga resta ekenyoro ruete almost asa wasina onyensito ase sokoro yane incho mosubati umutanga nikonyona atire eskuru ne ya igwetani sina bujani waso isko Nairobi gateba I'm a village hero I have this challenge let me face it with the help of God I can make it koreri ngataka ngakingokora one thing gateba nko ingere tukiane so that ringo chigosomeke mambi I take 5 minutes to prepare myself ko kwa kaire chinyinge ko tinya ko iranya kwa kagochianya ko koraki ngingere tukiane eja kabere ngateba students nkaenda bari bakutangana kababori na kinu mogokora mwasoma notes chiriche class gose ama gose revision papers gose riri mwarimu agofundisha how do you guys read bagantebi nanche ngataka okorabo naenda bagantenyo ko bwate challenge wacha na batoko go assist ngamanya gotabanga break time tinde go chikoncha Kenya High twakanyure chai break na saa 10 gatebanko enda nasoma botuko una saa 4 go ikaiga naenda nabori mwarimu riswari asenta igwete abantu bagataka kuba excited kana nko babori
koba very helpful aya nkama goteba nande gento kenenga ugwechaya tindi guchugwechaya bono tigange yanje nanda abantu nabantebi gose nabansekereri tindi gochikotegerera aba usiba gotanga liete korwa ligende gochumweno igenjerende bantu mbale ko guspea igo bale gona gotebia mangana kurwa bagochaya kweli Omweri oyo go overcome. Omweri oyo nko overcome nyasaga nkonya kenda University of Nairobi. Ngwakorete gas Kenya. Yes, karona achite University of Nairobi. Toka graduate 2017 by the grace of God narikonyora Equity Bank yata kirego komorero. Ekama yako tofagira ti graduate chance spiritual school by the grace of God because it was a miracle. Abantu abange mbarenge konyore gas tinga kichiri. Nande toga tebunga somero bwari munabo bwate market. Lakini ntenga kana nga no. Ntaita ko babuna Oprah. Nkamanya korige researching aki Oprah nkiare. Are TV personality. Ngateba igote gansomero communication. Ngama watanga ngama konyoranga nande she's the richest woman in the world. Wow. Ngateba riori economics. Chiba ya sakingo takonyora manyanga kingo chimanage nga kingo chibara. Ya bono nkamanya gukora economics ngakora sociology na ngakora na communication. University of Nairobi. Aina mangana maya kigima so tuakwanira masomo tuakwanire karokende ntora kwanira bana mono lakini engana nagani tukwanira mono no kwera na bako gocha sama iso. I'm aware nga tuliko yeli mariga. No, that's not the case. And my son that I go produce mariga naturally. Go produce yare batiga ko strain. Ekara strainly amanya ko Korusia amariga are solid. No, kwera ni maiga sinini. Igo amaisa yo wekire na raria. Okay. Ase erisoria nerion siga keroko rigereri. Ense monero endabwe yendero imwam. Ense mendabwe koroko pupil. Ense memwam koroko konia. Ense memwam nere ngabuna e camera ere bwate lens na keregento gekwenebo erisorere pupil is just like a container ya kushikilia macho. So the pupil is my own. But pate ye mwamu ekera America ya konyirense nande unancha ya konyire sada. America kero montago chigosira gakubori mwa no anche ebimo bya virusi bichigo konya abantu bare mo. License jeto gacho kandi chigana boto kole kuruma garia. Ekete ko baba atanga bata banga oyo nari gete kara besti party echo. Lakini aba kusinto bwate migiro gete mondo toli kwanja kwali kara kini they will not understand ba ko manyanga ngakire buya koli kintu bune lakini karanga ndara America ne bwate njire kwa besti bintu. Bono rende abantu barenga America. Nyasaka bakuna tinkoro cyabo. Kare ibakarusiria mu maiso y'echimbori babekera abantu amaiso y'echimbori karoko bekeru gotara ika some point abatari okorega sibya nando obosibwa na bokoroki risori ndi rigotiria swana nekwerende yao. So by the grace of God I believe that this is one thing I want to say here, that sometimes God can give you a problem so that you can pray your healing into existence, because before nipate hiyo shida binadamu hawako wanatolewa macho waepe binadamu wenzao. Ilikuwa mbuzi. So hiyo maombi najua ya kwamba ilienda ikashikana na Mungu. Mungu akarudisha kwa daktari. Daktari akafanya research akajua the right method. Ngenge ndogeri cyane tetayare nyasawa rosiriye njira. Nyasawa rosiriye njira. Karoto ngona wechanda lakini yero totaramanya. Wono gosaba kwao no kwegena kwao. Ego gochikogera nyasawa suke gochange na asore. Iri ndo chikomera na neri chiburi amasabao. Mbiya igonya saka rosienchera ogacha igakwa bege to maiso. Amaisa yana tomere to cha Kenya. What they do ekonomonta sirire immediately, especially for accidents. Onyo tagetenga maisa yengo cyara gokonya abantu gose ebimo byaye. Igo bako harvest ebimo biri within the first 6 hours because they are still active. What dies first is the brain. But even the bionsi moyo konyora bire. Wono bamanya ko bi harvest babeka chi fridge. Wono chi country chire ne maybe MOU for that with that hospital. Chamanya ko tomeru bona maisa ri gose. Babeka te odanga moto tomere some things. Igo ena correcto Aga Khan Nairobi. Okay.
so ikama isana yo muntu wa ono biara shwa gera chimboli ko jora ja kura mo yeah it's very necessary to understand we kiagara bantu bare bwa to ko ngobo kero ke no muntu igwete ngene mboli ko rushwa muntu atanga tinkwenda ko bikerulie mboli pi so ko bantu itu bono ko kaba bagwanga ensi ya change ne bintu chira rere bi ko korekana nande bare babwa to ko ngobo kiagara na bantu na bange bare it's not a very painful process. It's only painful for the first 1 month. And again, wakati maisa kuna gotema wadi just naende choose chirinchire tight kidogo. Wana with the time it is already yana koigoka lianya koigoka. Aba nyitari banya kurusia usia ya mpaka bono gwata kwera na kwa babuya. So mobwa obororunga gosengo chikoigo bororo mono. Within 1 month asenye tunaenda mariga na bwate chumbigete ekera kunire rioteriri ritanga na ryo koigo bororo lakini ngo kwa bare eye drops yogo chiko neutralize so it's a very easy procedure naende na bego konya abantu mbaba sogo gukora ngo etenga mangana ya bera manene kigima nech mes chichira sebeo mini wali ntaracha